Takulandirani ku AMTV Malawi kuchimake kwa nkhani zenizeni. Ngati nkhani imeneyo kuno kulibe, dziwani kuti nkhani imeneyo ndi yabodza. Namuza kuti poti iweyo ndi ndola nkhani tacheza nawo malingana ndi milonga yezet situation kuti tiziwe kuti zikukhala bwanji. So akabwera akathamanga ndikuzani achabwino muli malipi mwina zimenezi zikungosonyeza nkhani chati makamba ita kuti anthu sopano akudekha kukhanga tukukuchokamo. Anthu akufunitsitsa ndithu atadziwa kuti kodi wapambana ndi ndani and zimene zizi Brian ndithaona kuti tikhale tikuziona kuchoka ku zipani zonse. Chifukwa zipani zonse ziwiri TPP ndi MCP zomwe zili ngati pa nkoke pa mpikisano umene kupikisana. Zipani zonse zikuchita claim kuti ife tapambana. Ena akachititsa press conference akuti ife tawina kale chisankhochi, ena akatera kuti ife tawina kale chisankhochi. Ndikukhulupirira kuti zipani zinali ndi ma talent centers awo kumene awunikiranso ma unofficial results ngati momwe ife atolankhani timachitira. Ayenera kuti akudziwa momwe zinthu zayendera kumeneko. Nditha kupereka chitsanzo kuti ngati ku DPP ko anali ndi talent center yawo awonkhetsera kudziwa momwe zinthu zayendera. MCP so anali ndi MCP so anali ndi talent center yawo awonkhetsera akudziwa so momwe zinthu zayendera. Nde ukaona zipani momwe zikuchitira, ena akakhala atera akachititsa press conference, ena atera akachititsa press conference, aliyense anali ndi talent center. Waona zotsatira momwe zayendera zomwe tikuti ndani official zomwe sotakhati kunena kuti sizikhala zosiyana kwenikweni zikamabweraso za officials. Nde kachitidwe ka zipani momwe akuchitira pakadali pano titha kunena kuti kudekhako kuti tidikire official result mpaka nayo maliza kudekhako palibepo pakadali pano chifukwa choti anthu akhala kudikira zotsatira zimene zikwa nthawi yayitali. Komabe ndinakambaponso dzulo kunena kuti zinthu zisopena momwe zikuyendera zikumatengera kuti wewe uli mbali ichi. Tikaona mbali ya ku DPP akufuna kuti meki ulutse nsangasanga zotsatira za chisankho. Tikaona mbali ya MCP sakufuna kuti meki tulutse nsangasanga zotsatira za chisankho. Akufunitsa ndamvalero amumba msonkhano watu lankhani anafotokoza kuti ifewo kumeki kuti tatsandi tsiku limodzi lotsekera nthawi period yoti aulutse zotsatira. Akuti iwo akudziwa kuti meki itha kuonjezera masiku palamulo kuti awunikire mwina madando amene alandira kenako ndikukonza madando amenewo ndikufika ponena kuti apangano awonjeza mwina ka like ndi 3 days kenako awunikire madando amene ndikufika poti azaulutse zotsatira za chisankho. Ndeti kaunikiranso mbali imeneyo ndi talent center yawo momwe ikunenera mwina ikuwauza kunena kuti pakufunika zinthu zina zikonzekaye asanaulutse zotsatira zimenezi. Tikaona kumbali ya DPP iwo akufuna kuti zotsatira ziyende nsanga zikutengera kuti wewe uli mbali iti. MCP akunena kuti ife chonde unikirani kaezi pangani physical audit tikaonenso ma ballot papers kuti anthu anachonga bwanji manalo and voids anayenda bwanji kumene kokoso ndi momwe akuonera. Koma kukamba nkhani ya momwe akukambira wanda kuti anthu ena mpaka na apita mu street akusangalala ndi nkhani yongonena kuti anthu kudekha kukuvuta kuti adikire zotsatira zotsimikizika zomwe angaulutse ameki. Komanso ndi nkhani yonena kuti anthu akuchita zinthu malingana ndi momwe ma talent center awo mzipanimo ma headquarters mwawo akunenera. Kachitidwe ka zinthu ka anthu panopa ndi momwe talent center yako kuti achair akhala kunena kuti she wants transparency. yes. Anthu adziona ma results at constituency polling station district level. Ananena asamatulepo zimenezo. Komanso ananena kuti zomwe zamatidwa mmakomaso wina aliyense nzika ina iliyonse itha kupita kukaona ati sothaso kukajambula ati palibepo mlandu thopita kukaona uthaso kukajambula. Ndi nkhani imene ndikukamba Brian ndionera kuti kuzipaniko aliyense zotsatira anazo chifukwa choti sina ngati zili pa khomo. I believe kuti chipani china chilichonse chatumiza nthumu kuti tapita mukaone kumeneko kuti kuli zotani. Nde chipani china chilichonse panopa chikuchita act ndi momwe aonera ma talent center mwawo kuti kodi zonkhetsera tokha za officials zayenda bwanji ndi momwe zipani zikuchitira pakadali pano. Kodi chi blackboard muma tobwanya chicha
chili ndi an official at district iliyonse? Yes. District iliyonse? Yes. Okay. So pali mbali ziwiri. Pali man official ama district onse. Okay. Then pali verified ya pa president. No, solanga ya verified ya president tikudziwa. Pa solanga nalira man official at every district. Yes, alipo. Ndetu. Titafuna kuti Kulonga ndizomwe timapanga. Kuyambira mamawa wayana chunga wabwera kawiri ndileya akunena zimene zozo. Tikumanena kuti uku aphungu. an official. Yes. Yes. National simu tipata. Yeah, zimene tikunenazo kuti taika verified pamene pachapa. Okay. Yes. So pa ya president pacha pali verified. And izizi ndofuna tiziyenda limodzi ndi amekeo because look maybe ndingobwera pang'ono sanapitiriza papa. Ma press briefing amene akupanga while zipani zili ndi udindo kulankhula ndi anthu awo. Koma azisamalisaso ma messages amene akutuluka amene mujamu. Chifukwa chokuti mmene akunenera ngati Wycliffe Kathe chisankho amawina ndi munthu mmodzi. So at the end of the day anthu ena zimatalankhula azapezeka kuti azaona kuti sadalankhule bwino. So andi ndimukuziwa banda tikunena izizi muwauza anzathu kuti mukhale kuti muona mtima alisaone sizingatheke kuti chisankho ichi anthu akapanga. Ndikubwera kuti ndiyankhe kumene koko. Okay? Chifukwa ndikafotokoza pamene popo ukuku sizivuta kufotokoza. How can we have anthu awiri makilema kuti ali osapambana yeti aliyese akukaona mmene tikunenera zimene zakhomedwa pa khoma zimene zapangidwa transmit chanjani kusonyeza kuti nchifukwa chake amalengeza zona zenizeni ndi ameki. So dashboard chimene tapanga tinati matenga malizatsi ose mmene amabwerera ngati even ma press briefing ose amapanga lifa koze mesa tolankhanisanso matenga malizatsi. So we say yes timatenga malizatsi and according to malamulo you are allowed to do a parallel tabulation. That's why zipani zili ndi ma parallel tabulation mabungwe ena mapanga so ifeso atulankhani tonse. I think timapanga mpaka na inafika at one point in time ife tachosa ma dashboard adasala ndi aluntha anthu amata aluntha eti because ndizovomerezeka ndi malamulo and tidafusa even pachisankho apa. Now back to your question in terms of district and official results yonse. Yes tinazo. Yes. Every district in Malawi. Yes tinazo. I don't know ngati amalizisa no. Solanga lakuti osatipatsa result ya national branch pa dashboard. Yes, then ndifanda kuyankhani kuti tasankha kuti titenge ya verified. Chifukwa zimene zozo ndi zimene zikuwayika anthu pa tensi kwambiri. So you'd rather be safe. Ena ya tale ya national amakhala nayo tensi. Achifi panopa timene anthu akupanopa nkhani ndi ya president. Ma MP mwaonapo mwina amene amba kwangani anapo. So nkhani ya zosatira za president it has to be managed well. So ameka kumabwera ngati even pano pakabwera ati pasaza pasho. So we've decided kuti zitenga zimene zozo mkuzipanga panchini. So tiziyendera nawo limodzi so that wina sazanene kuti wina anasogula kwambiri wapanga confuse wina wapanga chani. That is just to understand you dashboard ili ndi results a every district unofficial. Yes. Unofficial. Yes. But you have decided as Chabwino ndifusa bwanji fuso mune kuti 5 times because you also part of it because mukandifusa budyo zimene mumandika anthu amaona ngati ndineyo. Okay Chabwino. So mukamafusa fuso musati you. Okay. Muziti we. Okay Chabwino. So you are part of the man. Yes. Kuchoka ine ndineyo bwana. So musati you. Okay. So because pamene mafuna kuti timvetsetsane bwino because talandira mafoni kuti kodi ya national ndimene mukutionetsa iyi. So just clear to the people. Yomwe tikuonesa ndi ya national. Malingana ndi how many pages they've done? Abanga 9 9 out of the 36. So those ones, that's why timanena kuti there are about 400. Last time timacheka there are 475 votes that are verified. Sizisintha zimene zija. So we have decided to do national with verified. Yes. Okay. So to clear that. Okay. Times has decided kuti pa ma presidential votes amene tikuonesa graph image tizitenga amene ali verified. Kuti tizida chimozi. Option kwake kosatenga unverified in quota.
palibe kuopsa kuliwonse. Okay. Yes, because they are unverified. No, why didn't we do the Tizifusana on air, Brian. You and me, we can go there kufusana. You are part of management. So you and me just as musandine banoba kuti you understand, you're putting me in a very awkward situation. Because it's a company decision. Kuti pa presidential then these users are verified. Okay. Yes. Ndito Usandifuse ngati kuti ndi wa company. Yes, Zamveka. You sit in the management. Yes, Zamveka. Yes. Paliso chini mene mafuna Yes. So pamene popo chifukwa chake tikafika pa dashboard pache tikumafuto chonde timvesese iyi bayi kuonesa. Last time nimapanga present president 50 plus 51 inali ya maujeni ma centers maona rubanda mwandifusa ujeni yabwana atakoneza sisi plan. Osaiwala kupanga subscribe ku channel ya AMTV Malawi.